Mama agangania abana, kanga koigwa pi yaani, bono rora yaani gachire iga iga karire gose na emegati inche tindamokuna, bono inche ndamokuna pi yaani, ochire orire emegati iga iga gose aya obeire buna abeire, bono abanto ngoteba bare ng'a nasaririe omwana obande. Ngakani pi abana yaani ntigane. Ochi, Eh, ninki ekebe? igo naye gwachire. Bono eriogi narenge risuku nyuma moino amino enderema nare koa naigure eriogi. Ngware kwenderera koa enderema bono. Eriogi rende erio obwate rinyinga rinyinga omonto natware omorembe isiko aa. Actually tinakora kende egento ogokora aye, genda onya koa enderema Aye bono. oche okore entongera okorete enchera ore iga tari kawaida tori koba iga. Kora iga eh. Inki okonya korigamorera? Genda oae enderema, genda oae enderema. Kera ase ng'a kwaba enderema isiko iga iga ndoche abanto bainki. Aye ae enderema yonsi. Ebitunguo nabo okorusia ebitu ebitunguo noe. Inche ting'incheti kwa ebitunguo, Kora inche iga. egento nachia konya enderema, inki okong'era kera egento kwani ngokwore? Yaya, egento nabo nakaneti pi ngotebi ngakani ngakani pi nkange koigwa. Inki Egento gwakanete? ogokora eh, Aa korantebia ochi inki gwakanete? Yaani egento ngoteba. Koreyana gochia inse iga naende ohe igo, inki? Egento ngoteba gaki, noendere mono baba inche tindi mang'ana mange. Ochi inki okorete teba ekemanero okorente ongere Naki chwari okorete. tinakora kende. Naki ore iga rende? Buna narenge iga nari konya nagere gochia ekwaya. Meanwhile karagenda Kwaya? alafu omanye koirana back come back later. Aa inche tindi kwenda naende ng'iche come back later naende tokoramanya nki manye kwenda kogenderera kwenderema. Inki emiongo. Inki okonya kwogera? Emiongo ere eside eria kwarorire? Emiongo ere eside eria alafu emboga noere aa. Ogotwa emboga amaega abwo alafu nekwerende esukuma nabo okorusia eye otagete. Gwachiete nyagetari ogachia korengwa okanyora kwarwarire naki Inche tata okonya omonto ko onde strong, inche nomonto onde ore strong okonya korigamora inki mboko kwanza neba Tindarigamora actually, tindarigamora nonya gose bono narure ebafu, kora iga karenda, meanwhile then you come back later. Yaya korantebie inki kegendererete ase eng'encho enchera ore, inki kegendererete Kora iga iga. karenda tiga ndabeke ekenyasa alafu you will come back later. Kwani mbosa ore tobegeti chianga? Yaya eye nachete konyebeka actually nari konya napuraniri inche inche iga ekero ekora iga, kora iga. Nagotebia miongo moino aria ekwereri chimboga iga alafu Inche nteti mboka ngesona naende nkonya koigwa epirepire omanyete ekero obwate omonwe omonwe noro ogochi gwatwara, Eh. nokwana ekenyoro gionsi pi gekomanya egento nkere kere mwago. Inche tata- Buna bono isiko iga abanto bamaete ng'a obokong'u mboro obwate, Eh. isiko. Inche timbwati actually timbwati bokong'u, egento ogokora ng'aki, kware gwancha tafadhali eh, genda eh, o- o- otu- otu- otwenderema. Ogotaka otwenderema, nonya emiongo natebie eside eye ere, eside eye otige abwo ase ebitunguo eside eywo, otwenderema aye iga tafadhali ogende alafu timbwati kende inche nabwati mechando ende. Bono tende arakoboria, omanyete onye gwachete Actually okarengwa kende- okanyora kwarwarire to tari rimo, genda o naende oche oirane orengwe nabo oranyore no tari oywo takong'ainete tiga gotwara estress. Mbuya. Gose koranyore ng'a kwarwarire, Eh. nabo okoenda oegwe amariogo aria onya konywa rende. Naki rende ogocha gokora, gose tari keroki? Egento eki mboko ntebia onye na obokong'u nabo ngogokonya, gose nomete inche. Koraki aye na omwana ominto, genda gatwa egento gwacha gotwa, ogende tafadhali nakusii, genda aye then you come Ochia back kwana later. kwabereria omonto arwe mwago. Aye aye gatu Yaya tindi kwana, gatu ochia keria ngerekere otagete emesa gatu, igoro, eh? ngerekere emesa igoro. Eke, eke actually naende konya na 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 rigoro twariete. Igoro twariete, Aye nabo. bigatigara. Eh? Ochia kwana Yaani ko- nariete. ochi- ochi kwana Naeba. eh, Naeba. gwateba. Naeba. Ochi kwana kogora esoro na omogati gochia mwa ntango, Eh? ntango, ntango. Actually, eh, kware korenda alafu manye gocha bakireta te. Aye kora iga. eh. Yaya, ochi kora iga, naki ngochi mwao ndore omogati emesa igoro, mpaka esoda gose niga tigati, alafu ontebie ng'a ng'ende manye gocha back later mm. Kwabarorete oraigwe ng'a abasigari ngocha barenge. Gose ngigwate Bakonyore na inche naende batebie chisigati inche nachikani pi tindi mang'ana a sigati Inche nesigati mbegete, Eh? inche tari sigati mbegete, inche nomonto mbegete. Whatever hii goko Nomonto whatever wearing kora iga kora iga karaenda eh, omanye gocha Ochia koranga omogati nonye na ebibande bibere, eh, koranga omogati nonye na ebibande igo bibere. nibande gwacha tokoraenda oratwe emboga Kong gwacha. ng'a ng'ende nari ndagende alafu Gose na emboga. ng'ae ebibande bibere. Eh. Ekero omogeni agocha mwago obise omogati gochia nyaro eki ninki? Actually, omogati noro nkoete. Yaya, kora iga, oching'e omogati aye ng'ende kwanza ong'eranie naki Uhuru Park eywo ng'ende gotwera enderema nabwate gento ngobeka nderema. Igo akagati ako gose tekoe. Eh, okong'a actually oe obekeranie Uhuru Park eywo ng'ende gotwera enderema. Tikori koratiga fresh kare alafu nkoe mambia. Actually kare noratwe emboga. Ah! Ochi tindi korwa mwa nkwana kwana ekero okorache bwana aria, nanya kogoseri, naki rero okare kong'ira embere iga, ah tindi korwa mwa iga abwo. Abasigari bagokobwata ene evidence kera egento omanye gocha baadaye tafadhali. Yaya, Omogati gose onye kere evidence onye gokagosa na omogati ng'a ng'ende nonye erinde totware evidence. Emegati eye kwanza yandetereire yaani, emegati eye yandetereire ene evidence yaye. Evidence yaki kwaiba? Kara koraika eh. Kwaiba Gose ochi? nomogati otagete. Gatuna emboga kwanza nakoire ekari okobeka ime. Kwanza tiga ngotebie ekero omonto aibete, inche ni inche inche tingobwatwa, inche newu inche bono onye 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 ase koiba korwa korake ngunche makengo aywo takombwata inche ntaibeti. Zingatia kwenda, karenda alafu omanye gocha baadaye, karagenda aye. Ochi nkegendererete, gose toratiga omogati bono. Yaya, omogati oro ira, ira eh. Mokati but na no no tete nkoyaye Ah, kora ki na- kora ki na enchera ya kora nyarire ki gaki. gatwenderere mama ekaere alafu nekwerende noere abwo alafu emiongo noere eside ende agotebia ebitunguo bire bibwate totageti karakora ki karagenda aye. Ochi kora iga Mogati. tiga ng'ende kwa mbuya mono ase omogati lakini Kari. rende ngwa naki okong'a egepira ke wa obe. Eke yaya tiga eke nekia amaguta aya kora ki karagenda. Amaguta etaya siku hizi are gose naki orange. Karagenda. Karagenda aye. Karagenda aye. Aba nkoirana nde ngochungusa emanye ng'a Yaya, ngosanduki kende obwate. nkio kegenderete aye egento okora, karagenda then you will come back later. Mbuya mono. Eh, chimboga echi chiakoreta kwa kwa focus, nere nachire gochia yaani ngakanigwa abana aba tinkoigwa pi nachire gokanigwa abana, nachire gokanigwa abana pi tinkoigwa. Bono rora oyo ochire aa, oyonde ochire aa, bono oyonde kagocha. Bono gaki eeh bono nachandekire gaki, inche bono nachandekire aye aye lakini inche mbangose, abasigari nabacha, inche mbangose, inche abasigari mbangose inche, lakini ngachia gokanigwa abana aye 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 aye. Egento ngokora, ngochesa buna ase ntari suspect, omanyete lasima ng'iremie enchera gete. Abasigari abwo nabache inki barankorere? Inche inche nkobagosa ng'a ma, baigose batame gochia maate gochia maate bobe babuge basambirwe. Inche omosigari, ekio bia abasigari abwo barache nki nabaeresa, abasigari abwo barache nki nabaeresa aye Ngakanigwa abana lakini tigweti, yaani ngakanigwa abana tigweti inche yaani inche bono naerire. Naerire korokoroni, korokoroni nonchiete korokoroni nonchiete, abasigari bache, aye gaki aye aye, aye gaki aye aye aye, gose ng'akere father, father nkoakera esimi, nimwerese gose na confess ntaraenda ime, naakera father esimi motebie ng'aki, father aro gaki naitire omonto. Aba inche timokuneti mwana oyo inche, mwana oyo inche timokuneti pi, yaani niga norora Nyasaye rora naye noroche, inche mwana oyo timokuneti yaani mwana oyo inche timokuneti actually eh, mwana oyo inche timokuneti pi Mungu ni side yangu, mwana oyo timokuneti sikugusa huyo mtoto inche mwana oyo timokuneti actually. Actually yaani inche omwana oyo namobera amotebia ng'aki gaki toka kwa kiti enda kwa kitanda orare kidogo, ontebia toka huko riria narure igo omwana ogireka, nachia komokania tari megati gochia omwana oywo osokeire, korwa kare na etabia yaye nintebie abanyakenyoro mbagwancha. Omwana oywo aragere omogati, omogati bwoka orenge evidence ya risiba timanyeti ng'ai akoruera emboga acha, oirire omogati orenge evidence. Bono inche ki na sina aye tiga rende.